Betila. Betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba dia kafwanana, ntema kafwanana ye nianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Makwaya. Viokele. Ndimba dia katomenanga ntela fwanana ye nianga. Ye nianga. Dila ndimba dia katomene ntela fwanana ye nianga. Be, be, betila. Be, be, betila. Be, be, betila. Dila ndimba dia kafwanana, ntema kafwanana ye nianga. Be, be, betila. Be. Sélection. Victoire. Kiambote, kiambote, kiambote kieno, nkangu awonsono wa Kongo dia Ntotela, mono wa mwan'eno, mono wa nlek'eno, mono wa nkundi eno, nginina muna zina dia Maria Masamba, ngizidi diaka mpasi vo twamwanga kaka e nsangu mwa mu ndinga eto ya Kikongo. Lumingu lwambote kwa yeno awonsono, lumingu lwambote kwa makanda meno mawonsono. I dina vo iluvene kiambote kieno, konso kia fulu vana wina, tata, mama, mwana, nkaka, iluvene kiambote kieno, kiambote kieno. Unu kia lumingu, lumbu kikilu twatoma vavula wola imosi, mpasi vo twiza twamokenanga mwa mu ndinga eto ya Kikongo, mwa mu kimvuka kieto muna YouTube, Kikongo Talk Show, mwa mu Facebook twinina muna nkumbu ya Malongi ma Kikongo. I dina vo twina kaka vava, yeto Akongo, yeto tuvwidi ndinga eto. Kiaku, kiaku, kiangani, kiangani. Kiaku mbuta. I dina vo twatoma vavula wola imosi mpasi vo twamokenanga mwa mu ndinga eto ya Kikongo. I dina vo nge mwana ndumba, nge mwana toko wa Kongo dia Ntotela, kumoningi nsoni ko muna vova ndinga aku ya Kikongo. I dina vo mono, Maria Masamba, yatoma kwiza kudisunzula mwa mu ndinga eto ya Kikongo, muna vwatumuna kaka ndinga eto mpasi vo yenda kaka o kuntwala. I wau una kikilu, mono Maria yatoma kwiza kudisunzulwila. I dina vo unu tuna vava moko kieto vana nsanda, unu va nsanda twina, nginina yo nzenza ame, ke nzenza kikilu wa nkati kwa nzenza ko, walutila vo kala, unu tubakidi diaka o luve diaka lwa kwiza, lwa vutuka diaka muna nzo andi, kadi se nzo andi kwani yayi, mpasi vo twamokena e moko kieto twinina kia mu lumbu kia unu vo, ntu a diambu a moko kieto tuvovele unu vo, luzingu lwa akento lwatuka kuna nsi ya Afrika, tuzingilanga kwaku nsi za kinzenza, ovo kwaku nsi za Mputu. I dina vo, i moko tumokena unu kiaki, yo ngudi ame ngina yani, kansi yani mosi kwani ukudisunzula kwa ndonga ina kabakala ko, kina kayisa ko nkumbu a ntete, yani mosi kadisunzula, nkumbu andi nani, kwe kikalanga, mpasi vo twayantika e moko kieto. Kiambote kiaku, mama. Kiambote, kiambote, mwana ma Maria Masamba, ndenda kubokela mwana ma kadi muna kinkulu kieto, muna nkadilu kieto, e ngudi kakeva ko, se mpe kakevanga. E mwana mpe kakeva ko, e mwana, mwana kwani. E yani ngudi konso nkento, ngudi, ngudi kwani, kakala wo fioti, kakala wo mbuta, ngudi kwani. Diana, mono i ngudi aku, nge u mwana ama, nge mpe ngudi ama, mono mpe mwana. Nkumbu ama Maria Eduarda Tungu. Mu kuma ke Lukezo, nkumbu ama ya Kikongo, Maria Dindanda. Nkumbu ama mono Maria Dindanda, kasi wadina vo mu tandu kina yawutuka mono, kazolele ko vo nkumbu za Kikongo zasonama mu nkanda, nkumbu ama isonamene vo Maria Eduarda. Kasi nkumbu ama kibeni mono, nkumbu ama Maria Dindanda. Dindanda mfunu mvwadio. I lusasu lwa nkumbu ama. Ingeta, i wau. Lusasu lwa nkumbu ama. Ingeta. Ngutukidi kuna vata dia Damba, kuna Uíge. I musi Damba, se diama musi Nkusu, ngudi ama musi Kibokolo, ku Londres ivwandanga wa mvu wa zole, ku Portugal kwama ivwendenge mvu 25 mvwende ku Portugal, wa mvu miole se ngina kwaku Londres. I ku itokala ya lumbu. Ingeta, ingeta, ndonga wonsono ita kutulanda, batomene bakisa. Unu kadi twasambuka twina mono mwana Maria, ovo Madia muna Kikongo, o mama mpe, nkumbu ani mpe Madia, ovo Maria muna Kimputulukezo. Tuna kaka vava yeto awole aki Madia ye Madia. Aki Madia. Unu moko kikilu kiambote kikala kia ki Madia ye Madia. I dina vo twina kaka vava, vava nsanda, i vava va tumokenenanga muna ndinga eto ya Kikongo, tuvovela luzingu lwa akento atuka kuna zunga kia Afrika, ovo kuna nsi kia Afrika, bekalanga o ku nsi za Mputu, ovo yo yeto, kadi o mono mpe ku nsi za mindele ikalanga, yeto tukalanga ku nsi za mindele, ovo ku nsi za Mputu, zingu kieto, weyi kikadilanga, ovo katuka kuna nsi aku, wizidi ku nsi angani, kuna ye ngudi ko, kuna ye se ko, ntangu zankaka mpe kuna ye nleke ko, kuna ye mbuta ko, kuna mpe ye mwana ko, ngeye kwani kaka. Kuna mpe mfinangani ko, kuna mpe nkundi ko. Kuna mpe mfinangani ko. Tolweke nga muntu osotokele va zulu vo, mono oyo. Wau kwe ilando wa. Kiaki moko wau, tumokeneno unu, weyi kadilanga o luzingu, kadi o yeto, o mwana yakala yo mwana nkento, ke tukadilanga mpila mosi ko. Tulenda lwaka fulu kimosi. Mwana yakala, bila nkaka ka Nzambi kabasadila. O yeto wana makento lwaka ntete, nswaswani kikilu kalanga. Yeto wana makento lwaka ntete fulu kimosi, utatala ntete, kwe ilanda, nsiuka utekele, kwe wau untadisa, kwe nkwenda kudisukudila, kwe nkwenda mambu mayingi kaka kadilanga wau. Moko kiaki tukala kia luzingu lwa yeto akento, twatuka kuna nsi eto ya Afrika, kuna zunga kieto kia Afrika, kadi e nsi ina vo fulu kimosi kansi e zunga, e nza, e nza, ke nza ko. E mavata mayingi mene. Mavata mayingi. E mavata mayingi mene, twatuka kuna zunga. Kadi ke tuta vovela kaka ko, yeto twatuka kuna Angola, kansi yeto awonsono kuna zunga kia Afrika. Yeto au tuta mokenena. I dina vo, Mama Maria, vo lenda kutuvovesa. Kizeye ko nge kadi mpe, kuna Afrika kwau kuna watuka. Utuzayisa ntete, utukamba, kina wakatuka kuna Afrika, walwaka kuna Portugal, vo, ndweke va Portugal, zingu kiaku, weyi kiakadi? Mono yetuka kuna Afrika, yeyiza ku Portugal, mu lulongoko yeyiza. Mu lulongoko yeyiza, ndweke ku Portugal, wadina vo lulongoko lwama lwatama kibeni, mvu 8, mvu 10, mbwene vo, kilendi kala mono mosi ko. Fwete kwenda baka ana ama. Allez, ngizidi ye ana ama, ana ya, ngele kuwabaka kuna Angola, ngizidi au. Kansi, mvu miole mialuta, bwese yenda baka ana. Kansi muna luwatiku lwama, ngizidi kala kuti yekele vo mu nzietelo kaka yizidingi, Wau ngizidi vo, ngiza kala koko ko yo nsi. Fwete vava fulu kio ikala, fwete vava fulu kio ndenda kwizila, ndenda bakila ana ama vo ana ama diaka eza ku lulongo ko. Ka salu ke fioti ko, mpasi. Mpasi, mpasi kibeni. Muna sia vo kuzeye muntu ko. Kuzeye kulenda kuna bakila e ima ko. Kuzeye ko kati welenda bakila nzo. Kuzeye ko, makulu momo nge mosi wenda divavidi. Kadi kuna muntu ko, kavena muntu kusonga ko vo, nda wenda va fulu kingandi, kukwenda bakila nkanda, o nkanda, ubaka, ukwenda bakila nzo, ukwenda sila weyo, ku banco ki nkatu. Mambu makulu nge mosi wadivavila. Nzambi tomene kutusadisa idivavidi, mono mosi, ndendele vanga mambu mama, ye lulongoko lwama mpe kiyambwidi ko, mu kwenda kwama ngina kuna lulongoko, kansi mpe mankaka diaka ko nima mu kwenda vangi nginanga mpasi vo, ye vanga fulu, ye toma kudivatila, ye toma singalakana vena fulu, mpasi vo ana eza. Ka salu ke fioti. Mpasi. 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 Diambu die tomene ku undolo. E diambu die tomene kumpana e luve, wadina vo ndinga mosi Putulukezo, ndinga mosi, i die toma kumpana luve. Kansi kwa ena kwenda kuna nsi zankaka ena vo kazeye ndinga ina nsi ko, salu kia nene kina vo. Ka nsaka ko, ka nsaka ko. Ka nsaka ko kibeni. E nge otuka kwa ku Angola wele ku Brasil, Putu vovanga ko mbote. Kansi ena ina, ku nsi ze sia vo, e ndinga kutu kazeye yo ko. Ka salu ke fioti. Ka salu ke fioti ko. Mpasi, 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 mpasi. I wo kikilu, keve kalanga diambu dia fioti ko, diambu dia mpwena kikilu dikalanga vo. Vo katukidi kuna nsi aku ndinga nkaka luvovanga, wele ku vata diankaka e ndinga yayina kutu kwawa yo ko, kuzeye yo ko, yantikila vana kosi, wayantika o longoka, wayantika o wa, bosi okwenda longoka. Pavala. Wayantikila va mpavala. Va mpavala kikilu, va mpavala. Eta kuvovesa diambu, tungununu kaka utatala. Keve kalanga diambu dia fioti ko, dia kikilu, dia mpwena dikala ovo, kadi yalutila mo kala, ntomene mo zaya. I dina vo, twisidi mpasi twamokena, e moko kia mpila yoyo vo, nkia mpasi, nkia mambu tumonanga yeto akento. Vo kutu una nge mosi, mpasi kwani kansi, dintente fioti wakala ntete yo bana. Ngeye yo bana, nzila mosi lwele. Mpasi kikilu ikalanga, mpasi ya mpasi. Osika mosi oko tatala vo kwe ilanda, mpasi ya vava, e dimpa dia wana. Mpasi kikilu ikalanga. I dina vo, wunu kiaki tuta mokena, mama matadidi, ovo nkatukilu, muna Kikongo kiankaka tulendi vovela vo nkatukilu ya kento, ditukidi kuna zunga kieto kia Afrika, bezidi ku nsi za Mputu. Nkia mpasi bemonanga? O yeto akento, kina tukwendanga, ntangu zankaka, nge wele viti, yakala bosi ke kwiza landi, bankaka mpe bayenda ye mayakala mau, balweke, wa balweke kwa kuna, e vata diampa, ndinga kuzeye yo ko, mama mawonso kutomene mo zaya ko, we bebakilanga e lukalu, mpasi wenda kani kuna lupitalu. Kuzeye ko mama mawonso no momo. Vo mpasi zina yaku mu nitu, kulenda kwenda ku lupitalu ko, ndinga kuzeye yo. Wau, mpasi za mpila yoyo. Mpasi za mpila yoyo. Vo nkento bakidi lukau, ovo vumu. Bakidi vumu, wele ku lupitalu, kenda wuta. Nkia mpasi zikalanga vo wasasila mana uta mona ngeye kuna kwa mfele, ndinga kuzeye yo. Weyi tufwete vovela e fulu kiokio? Weyi mekadila, nkia mpasi kikilu zitoma vo kala? Ah, ka nsaka ko. Ludi ka nsaka ko, ka nsaka ko, ludi ka nsaka ko. Ka nsaka ko kadi, ndinga kuzeye ko, E mpasi tumona, uvovela zo, nkatu, yani nlembo kaka, ye nwa kaka, ye meso kaka, sawa, tukudise nge, e baba kutu, zeko, e baba kutu, wadina vo walongoka mpila vovele, mbote fio. Wa ngeye, ye mpovelo ya kibaba kuzeye yo. Ka mpasi za fioti ko, ka mpasi za fioti ko. Ludi, mpasi kikilu, mpasi kikilu. Kadi ulenda vovela vo, mpasi vava zina ulendi vova ko. Yani meso kaka i matumulukanga, ye kinsanga kivotomoka mu meso, nge muntu ye vovela, ye uwatikila, ye umanisina, kulendi. Kulendi. Ye walenda kusadisila, ye ata kwiza mpe alenda kusadisa, azolele kusadisa kansi ka, ye kwatikila, ye ata kwizana. Ngwizani ya ndinga nkatu. Mpasi kibeni, mpasi, mpasi, mpasi. Divovela mono, akwa nkuma. Akwa nkuma, akwa ngolo, alendanga lunga yo vita. Fwete kala ngolo. Fwete kala sikididi mena zolele vanga mu luzingu lwau. I wau. Fwete toma kudisikidika mvimba. Kadi ka nsaka ko. Ka nsaka ko, ka nsaka ko. Ka nsaka ko. Inge, ka nsaka ko. Mono, kasia ko vo, mono ke lutila moko mo, kadi ku Portugal mvwende kwama mia mvu miawukulu, e kuna ndinga yau imosi. Kansi muna salu kiama mono, fwete kwenda wana ankaka, atuka ku nsi ze nkaka za Afrika, alwakidi vena fulu sadilanga, zolele kunsadisa, Mputulukezo kazaya vova, e nge diaka e ndinga kavovanga, kuzeye yo. Ankaka kutu, na kavova Kifalanse, kotele mu Kifalanse, tomene lenda kunsikidikisa fioti, ankaka Kingelezo, kotele mu Kingelezo, nsikidikisi fioti, kansi ankaka, mpasi kwani mvimba. Mpasi, mpasi. Mpasi. Ka nsaka ko. Ka nsaka ko. I wau kikilu mono, dia kundwakila kala, kina yaenda vo, kuna vata dia África do Sul, yaenda kuta mwana manzole, e Kingelezo kizeye kio ko. Wau ngeye vumu. Ku lupitalu kwenda, nkia mambu kwenda vova. Ndinga mono ngita vova, yau ke yau ko bevova, yau ndinga beta vova mono kiazaya yo. Lwaka ku lupitalu vo, mpasi, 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 kansi una ntatila vo mpasi, ena zina kita umona. Nzambi muna ngolo zani kaka, mawonso matoma vioka, kansi mu lwaka vo, lumbu kia vaikiswa kuna lupitalu, nge fwete vova, e lumbu wawuta o mwana, ye ngonde, ye mpuka wutukidi, muna Kingelezo. Mama. Nge kuzeye ko. Meto, bosi mabwaka, talo ku, talo. Soneka ve. Soneka, na kuzeye vova ko soneka. Kazola mpe ko yasoneka. Ndana mpele minanga mpe ndoki kakala. Kazolele ko yasoneka. Mono vo, yabokela kani kuna nzo banzayisa, kazola mpe ko. Oh. Yavova ukazayila mwana wele giba. Kizeye kaka ko, kizeye ko. Mono mwana muntu vo. Vo endo vava na mono vo. Muna lumbu kia 26 kawutuka ya ngonde ya nsambwadia. Wau mvu wau muna Kingelezo. Muna mvu wa 2012. Muna Kingelezo wau yavaika. Ndwene, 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 kita lenda ko mono vo, nge mono wa vava tukala. Mono kita lenda wa Kingelezo kizeye kio. Mpasi, mama, mwana ke kwenda kuna sikola. Ke kwenda kwa kuna mwana nungwini ke lwaka mputa, mputa muna makungunu, muna moko, kansi kuta mona ko, weyi nkwenda vove. Mpasi za mpila yayina, ntima mpasi mono vo, ndinga ya lumbu zayo, bosi be kunzamba. Waya iza baki te ndinga mono vo, kina kwani mpasi ko mono, mpasi za nkatu ya monanga kwa. Ka ina kwani mpasi ko. Ndinga mosi ka ina mpasi ko. Ke ve kala na mama nsaka ko, kwenda kuna vata dina kuzeye muntu ko, e ndinga yayina mpe kuzeye yo ko. E diambu diankaka vo, diambu dia mpasi diankaka diaka tumonanga, kina tukatukanga kuna nsi zeto, tusisidi e kanda diawonso kwa kuna, ovo ngudi, se, mpangi zaku, baleke baku, tubasisidi, ngeye wele kuna vata diadina dia Mputu ovo vata dia mindele, wele kwa kuna, oyantikila wutila kwa kuna. Wau wuta diantete, mawonsono longoka tulongokanga, kansi diambu dia mawuta, ke diambu difwete kala vo muntu fwete kala vavana, kasingikilanga, vangilena. Mwana, ntu a mwana, ena uvangilwanga, ena utomesenwanga mwana, ena keziolelwanga mpasi vo watomeswa mwana, kadi muntu aka ngutukanga, ngutukanga kikilu wa mbote ko. Kuna ku mbazi wau, toma singikilanga e ntu, ntangu zankaka ntu anda, kansi fwete singika ku mbazi wau. Fwete futa, futa, fwete futa. Fwete futa. Wau, ngudi a nleke nkatu, ngudi a mbuta nkatu, mpasi za mpila yoyo. Mfinangani mpe nkatu. Mfinangani mpe nkatu, bankaka bekalanga vo, olweke kaka kazingidi ko, yantikidi o vumu, owutidi mpe kazeye kaka kani muntu. We, nkia mpasi za mpila, we zikadilanga e mpasi za mpila yo, muntu kawutidi ntete ko, weyi wau kafwete vanga mpasi vo. Muna mwa muntu nge ya ikutu vo, tulenda vova vo, mundele watusadisa e zi telefoni, lenda bokela vo, e mame, ngutidi o kwaku, o ngudi aku ovovele, vangileno, vutukileno, sileno. Wau, muna ntangu eno, vo yakala vo, e telefoni ka zayizidi ko. Muntu wakele, wele, wele. Mvula imosi, mvula zole mpe ke bemokena ko ye kanda diambu dia nki? Kavena una bemokenena. Mpasi zazina, weyi zakadila? Mpasi, mpasi, mpasi ka za fioti ko. Mono vene wuta mwana wa tanu, ana tanu ngina wau. Mwana ama wa tanu wutukidi ku Portugal. O ankaka wutukila kuna vata, yekala ye mbuta ama nkento, toma kusadisanga, ye aleke ama, yekala ye atu ena atsadisi. Vayiza kuta ndio mwana wa ntanu ku Portugal. Mama Samba, katsaka ko. Wa mama nkaka kizeye kwama kadi mono uye wutidingi mu tanga kwama ngina. Na nguta nsele sisa mwana ku nzo, ngele kwama ku sikola. Ku sikola. Uyekele. Na nguta kasele yombola mwana ku nzo, ngele kwama ku sikola. Wa se ngizi kuta ndio mama nkaka kizeye kwama. Kadi mbuta ama okele ya masungididi, na nguta kaka, mu kwiza kenanga, mwana wagiolisilanga, wau, wasilanga, wau, ntu fwete futa, nlembo, wena nikuningi, ne bebeba. Wa se ngizi kuta mono mosi wau, ye kungatikila. Nkala. Mwene oko. Nani kutsadisa? Ana mpe ngena muna nzo kazeye kwau. Ana ezidi si ambuta wa. Mu diambu, mwana monso ke wuta kuna vata, mvu 16 se kakele bosi yizi kuta dia mwana nkaka. Nani kutsadisa? Nani kutsadisa? Telefone, bakaka telefone. Nzimbu ye bebisa kaze tsaka ko ve. Bokela kaka mbuta. Wa wetsia. Tala mwana ukasidi. Wese tsia ya ntangu. Wetsia diaka, wetsia diaka, wetsia. Aye, mbuta ama utsadisi. Kasi, mpasi kibeni kwa ena vo kena kutu ye mutu ko. Kani kutu kuna Afrika katuka, kasele ko sisa mutu ndio lenda kunsikidikisa ko, mutu ndio lenda kala yani vo, kankamba mu telefone vo, sileu, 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 katu. Kadi kena kwani mutu ko. Wawizidi kwa ya nsi ya Mputu. Kuna mpe mutu. Ngudi eto, ngudi eto, e nsinga ni ubwidi, kansi utavutuka, mpasi vo. Yeah. Mpasi kaze fioti ko. Kadi kuna vata tuyukulukidi na wuta, finangani yena, azitu ena, anzadi ena, mpangi zaku za maketo ena, e ngudi aku una, akulu mu kusadisa ena. E kuna mavata na wuta, konso muntu ka wizi kufidila bilunguba, biki, konso ma, ye maza ma tiya, ye maza ma tiya, kwiza kudiolesela mwana. E kwaku Mputu, nge kuna ye yoyo, kuna ye lo luveko. Kadi konso muntu ye salu kiani, konso muntu ye mena mani kavanganga. Konso muntu ye mena kavanga. Ankaka, mu ola 5 bavaika mu nzo ye nsuka suka, nsusu na kakokola kaka yani. Wele. Kakwiza kukosokela ku nzo ko vo keza kulonga kati nki mambu lenda vanga kwa mwana. Alenda kukambila mu nsinga, bokele mu nsinga, kansi mankaka kubakisa ko, mu diambu vova kaka kavovele kumwene ko. Então, toma vova mvimba ko, Nzambi kututaninanga. Nzambi taninanga, o akento disila mono ko, akento kwa nkasu, akento ena vo alunga enanga muna zingu. Kadi kavena, kuna e lusadisu ko. Kuna e lusadisu ko. Ka salu kia fioti ko. I wau kikilu ke salu kia fioti ko, ke diambu dia fioti mpe ko. Kadi kingana kivovanga vo songa nlembo mbuta. Mbuta. Vo muntu uta kusongesa vo, ena, osongele nlembo, dita songa vo, uta kusongesa ena uvangilwanga, muntu mpe ntinu kibaka ke, muna nsinga kaka vo vangile ena, tukumukina na tulo ko kunima nge, kina vo kumwene ko nge okwenda tukule nima, fulu ke nkaka kwenda simba, mona mpe ye mwana mpe umbebese diaka. Koko mpe kwa mwana kutoloke. Diambu dia nki, mu nsinga kaka, songa nlembo, mbuta. Mbuta. I dina vo, mpasi zozo tukalanga zau vo muntu owutidi, kena ye muntu okunsonga ko, i dina tumwenanga vo, wantu ankaka vo, tala mwana e kosi. O tala mwana e kosi diani to. O ntu wapatama. O ntu wa, ke watoma singa, ke, wapatama, ke kuma kiandi ko. Kakala malu mamana tiuku mukaka ni mbala usingi kavo ziolela sile o nkatu. Nkatu. Bankaka bevovanga, kingana kiakaka mpe kivovokanga vo, vo wutila mwana va ndonga, mwana lenda fwa. Kadi muntu aka, vo muna muntu. Allô? Ya, allô? Allô? Kiuvu yadi vava kiuvula kwa nengwa Madia. Ya, allô? Kiuvu yadi vava kiuvula kwa nengwa Madia Mole. Mama Madia nani? Ah, okay. Wau, yeto ole, vingila ntete papa. Vingila ntete papa. Maria Eduarda kavovele. Ingeta. Eduarda. Ndolo kwaku. Wana wawuta, unatoma kubasansa. E ana ye wuta kasi ye toma kubasansa. Allô? Ke tutomene bakisa ko, vutukila fioti. Papa Mayingi, nanga Papa Mayingi, na ndinga, nanga Papa Mayingi, kavo. Gwagwanga. Ndinga eto ya Kikongo. Gwagwanga yau. Gwagwanga ndinga Kikongo. Ingeta. Ya, diambu diambote kuma e zingu kia wana yeno angudi yeno inzani. Ya, nubalonga nge wa, nubalonga nge Kikongo ndinga. Gwagwanga kavova ko, kasi gwagwanga. Kadi di kavovela ko, ye toma kusasila kati ki kavovela ko, kadi e zingu kia kwa, wau mbakidi luve fioti. Kasi, Ingeta, ingeta mbuta Mayingi. O mama Maria Eduarda se kavutula, ovo una vutula kala e kiuvu kiaku. Toma landa mpasi vo watoma bakisa e mvutu zani. Ndolo kwaku mama Eduarda. Ingeta, Kikongo gwagwanga kavova ko, kadi kitomene vova au Kikongo ko, kadi e zingu kia kwa Mputu, Ka modi ko zingu kieto vo wakala lumbu kia mvimba kosokele ye ana. Ntangu zankaka, lumbu giole itatu mpe ana kukuwa mona ko. Ntangu zankaka kwiza kwa wana alele kala. Ukuwasisa aleka enanga, ukwiza vutuki ku nzo diaka, alele kala. Ka luna ye ntangu yayingi ko lenda mokena muna Kikongo, lulenda kala vo ntangu zayingi mu kugwa enanga. E wau akolele kala, kitukidi au, bu diaka mene sompa kwau kala, mu kwenda vovesa ngina se luvese lwankaka. Kansi una kele ana fioti, kabakisi diambu. I wau wowo kikilu tuta vovela vo, i mau momo kaka kutu e kapu, ovo kiuvu, nzolele kiuvu wau, i kiau kiokio ovovele vo. Weyi wau tunatinanga o mambu vo, watala wau uta wena, wana una yau, yakala una diau, watala wana yo salu, kadi ku nsi a mundele ka ina ko vo nga se nsi eto, yakala kaka kwenda vavingi, o nkento otalanga kaka o wana kuna nzo, o kwaku, yeto awonso ni o nkento ye yakala, vaika tuvaikanga, mu mpatu tukwendanga, mu kiana tukwendanga, yeto awonso. Wau, o yeto angudi, weyi kadi o nkento kikilu kuna nyantikila o nkento kavangilwa vo, o yakala kenda vavingi, mpasi vo kanatanga o ku nzo diambu dia nkento yo wana. Kansi o unu kiaki kina vo, e nza ita kwenda sobi kaka, yeto awonsono, o ndu wizidi e ndambu, o nduna wizidi e ndambu, tubundakese, e zingu kieto kita kwenda. Wau weyi tunatinanga ye nzo, ovo nzo ngita vovela ke nzo kaka ko vo ya diaka, kansi o wantu bekalanga mwamuna wana yo yakala, ye salu yeto, weyi tunatinanga yo, kadi ke vena diambu kaka ko vo, ii, nlenda kwame, diambu dia ngolo dikalanga. Kadi o wana vo bakinu bakete, ku sikola bekwenda, bekwiza mpe ye salu ya kuna sikola, ngudi bevava vo se bevava mpasi vo basongeselanga mama nkaka, weyi tunatinanga o momo mambu mama mole ye salu ya ku mbazi, ye salu ya yeto na nkati kwa nzo. Yeka ye seva fioti. Dina ndenda vova vo, kwa mono, mpasi kikilu diakele. Kadi mono i ngudi i se. I ngudi i se dia ana ama awatanu. Sia vo mono mbakidi ndambu ama ya kingudi, sadidi ndambu ama ya kingudi, sadidi diaka ndambu ama ya kise. Muna zingu kiaki kia Mputu, atutu. Atutu, o tulenda sia vo, mu nlembo mia moko, lenda kwatangila. Alendele salu kiaki, wakala ngudi, wakala se, i bosi, wakala se, wakala masansa kikilu wana, bavaikidi mpe wantu. Ehe, ana mpe anungini, alongokele, anungini, asopele, awutidi, wau kumini kaka, mu lenda kala vo kubakidi sumbula ko, o kubakidi diambu dia nene ko dio dilenda kukendedika mbundu muna ana, o ntima muna ana. Nzambi toma tonda mono, nze toma vola vo Nzambi mono zola kakunzola. Nze toma kunzola, kadi sadidi salu kia ngudi ye se mono mosi. Unu kiaki, kisala kwama diaka, kadi reforma kwama se nginanga, wau zunga ka se zunga. Kwenda kangadi kaka unu. Na vova vo unu ku Londres ikala, ngizi kala ku Londres, mvu miole se ngina kwa. Na vova vo ku Suíça ikwenda ngele ku Suíça, na vova vo ku Portugal ivutuka ngele kwa ku Portugal, kadi nzo ama ngina yani, ngina yau kuna. Mwana ama mpe una ko, na vova vo unu ku Ngola ikwenda ngele kwama ku Ngola. Mvu miole ikele ku Ngola, wau ngizi vutuki kwama, na vova vo unu nangani kwenda kasi, Una kele ana fioti. Mpasi mbwene. Kiambote kiaku tata Chris, kiambote. Fioti. Ingeta, i wau kikilu wowo, ke salu kia fioti ko, muna kala vo. Kiambote, mavimpi maku ngwa nkazi Ndwandele da Silva, André da Silva, kiambote kiaku ngwa nkazi, mavimpi maku. Ikele kako. Ingeta, mpasi za nsongo, za nsongo, vilakana zivilakana, mpasi za nsongo, miniti 5. I wau kikilu olungidi kwaku, i dina vo, kiambote kiaku, kiambote Ne Kongo Vita, kiambote kiaku. Kiambote, kiambote kiaku, Makosi, Makosi. Makosi, Makosi. André Silva, internet itaidi. Ka diambu ko, bosi vutuka. Kiambote yaya Masamba, yaya. Kiambote tata. Kiambote kiaku, Papa Almeida. Kiambote, kiambote. I wau, i dina vo, mpasi za nsongo kikilu vilakana zivilakananga. Miniti 5, mono vova miniti 5, kansi mpasi za sasa. Vilakana kansi mpasi za sasa, zikalanga kikilu mpasi, vo kutu ubakidila uko, o bana osansidi, ka bavaikidi kikilu una ngeye kele vingidila ko. Bana bamene vaika batekomoka, mpasi kikilu divanga muna mbundu a ngudi ye se. I bosi, e kwa Mputu, nzaki nzaki ana abebanga. Kadi makulu mazolele vanga, va moko mena. Kazola nwa fomo, kazola nwa malavu, kazola sia kati wei makulu, va moko mena, va mpenza mena, va mpenza mena. Ka maswama ko. Va mpenza mena, wau muna lenda singika ana, ka salu ke fioti ko. I dina vo kwa ngudi zawonsono, nuna wakala vo, ngudi ye se yani mosi, ovangidi e salu kikilu, osansidi wana, wana bavaikidi mpe wantu asikila, Tata Nzambi kikilu kalutula diaka o moko, mpasi vo e salu kieno lwamona wau mawete, mawete mamana maluvutukila kikilu, kadi ke salu kia fioti ko. I dina vo, tuna kaka vava, twayamba diaka kadi kuta. Nani dia? Allô? Mavimpi maku nsang'ame Maria Masamba, ye mavimpi vya kuna kwa nsang'ame Maria Eduardo. Mavimpi, mavimpi maku ngwa nkazi. Ndwandele da Silva. Ngina landa moko kieno na vo internet yame nani uzaula fioti za zaula. Kansi e moko kiokio kia mfunu kina kia vovela kuvo luzingu lwa kento kuna Afrika ye zingu kia kento okwaku Mputu. Wau, e mambu mena vo, e zingu kia kento kuna Afrika, yeto kuna Afrika, lusansu lwa nkaka tuna lwau, luna tabaka na kwa nkayi zeto, kuna kwa mase meto za ngudi zeto. Kansi okwaku Mputu mpe tuta zingila mpe kwaku, e kento mpe, o lusansu luna tabaka kwa kuna twatuka, beta lutula kuna nima. Kansi beta kwiza landa fioti lusansu lwa kwaku kwa antu a Mputu. Wau, tutomene zaya kuvo o ngudi yandi kikilu okalanga kuvo isina muna nkati ka nzo, olonganga o wana, ovananga fioti lusansu mu diambu yeto mase zaka wala tukalanga vo tuvaikidi twela kuna sala tukwizanga, tumene bakioyanga. Tukalanga kweto fintangwa fioti mpasi twamokena yo wana, kansi o ngudi yandi kikilu otunganga kikilu e nzo, yandi ovananga malongi kikilu mayingi kuna kwa wana. Wau, kuna Afrika kwa kuna ankaka, e mambu mpe mena soba, bakinu landa unikaka una ta swa swa. Kansi okwaku, e mambu mena ko, Owau ko mama ke tukavovanga kuvo, owau kwaku muna tekama, nza kikilu mekalanga mu nswalu mwana lenda tekama mu diambu dia nki, e mbakilu zina kikilu kina lenda kala ku mwana mpasi katekama. Wau mpe, kuna kwa eno akimama, ye nsiku twayiza gwana kwaku vata mavata mama, eno akento, lwavana o luve, kuna kwa mambu mayingi. Donc, o unu kiaki, o tongo tona batiakana, o tongo ututiakanene, ekalanga kuvo, o wana mpe, ankaka bana ke bekala kikilu zayi kikilu kuvo ntu kikilu na singama ko mono mwana otekamene. Wau unu kiaki, tongo twayingi tamana bafwatakana kwaku, tamana bavambana o wantu. O wantu tamana vambana, tuvambanene ali. Mono wana batekamene. Wau kuna kwa ngeye mama una ye expérience ya zingu kia kimuntu, kia malongi olenda vana kwa aya ndumba beno kwaku, mpangi zeto za kento beno kwaku. Muna zingu kia tuzingilanga kwaku, muna mpila bekadilanga ye maka, ye kalau. Yana mpe beza kulanda mpila ya kuna Afrika, mu diambu mambu mpe kuna Afrika, kuna mpe meta kwiza. Kia malongi olenda vana mpasi twakadilanga muna kadilu kia luvuva muna nkati ka nzo, mpasi twatunga e nzola, mpasi twavananga o lusansu kwa wana eto bakola lwau mpe luna yeto mpe twabaka kuna kwa nkayi zeto. Kiza kwa kanana lumbakisi. Ingeta, tubakisi, ingeta. E kiuvu kiaku. Nkia malongi o mama Maria Eduarda kalendi vana kwa yeto wana ndumba, ovo yeto akento twina ku nsi za Mputu, tukalanga kaka vo ye mambu mana kina vo o mundele watuvana o luve, lutila o wana makala, tumonanga vo o wana makala nga tuka bena diaka mfunu ko, o tongo fwa e fwa kaka, i vavana mpe o wana beta bebela, beta tekomokena, keti nkia malongi o mama kalendi kuvana kwa yeto akento twamana vaika, ovo tuna kwaku ku nsi za Mputu. Nanga i wau e kiuvu kiaku kini. Ingeta, yo. Tutondele kadi. Ii, tutondele muna kutubokela, se landi wau, wawa e mvutu zaku kwa Mama Maria. Ingeta. Tondele muna kupana kiuvu, i bosi ngina ye una ndenda kuvana lusansu. Diantete, e Mputu ye nene inanga. E Mputu mavata ye mavata inanga. Konso vata mpe ye kadilu kiani, konso vata mpe ye luve luna vananga kwa atu, o kwa akento, o kwa akala, o kwa ana. E landakana, diantete ndenda vova, wau vo mono ku Portugal mvwende mvu 25. E Portugal, ye França, ye Inglaterra, ye kwaku Inglaterra, nswaswani. E kuna Portugal na tutoma mona, e tongo ka tutoma fwa ko bosi una tufwilanga e kwaku Inglaterra. E kwaku Inglaterra, mpasi zina ko. Mpasi zina ko, e mpasi zina ko, mu diambu dia nki, e atu, kizeye ko, mena imona mono ko, mena imona, mena iwanga, ma ivovela. E ku Portugal, e nkento ye yakala, lufwete sala, lufwete vanga mambu meno mpila mosi. Lufwete sasa ana eno mpila mosi. Wau dina vo ku Portugal ka kunanga apoio ko modi kuna kwaku vo, luyalu mu vana kena nzimbu ze ana, luyalu mu vana kena nzimbu ze yani ngudi sasa ana, ngudi kani kusadidi ko mu kuvana ina nzimbu ku Portugal. Ku Portugal na kusadidi ko, kudia ko. Kudia ko. E atu akosoka ku Portugal, yakala ku Portugal, atu azola sala. Na kuzola sala ko, kulendi ko zingila. Nswaswani kunanga ye kwaku ngina wau. E kwaku ngina wau, avana luve kwa akento, Ka mu sungula ko akento ena vo mu guta enanga. E luyalu kwaku wavana luve kwa akento, wavana kimpwanza kwa akento. Ena vo mu guta ena. Kadi mu kuvana ena nzimbu ze ana, kani kwele sala ko, kani kusadidi ko, e nzimbu mu kwiza zina mu nsuka ngonde, mu kufuta, mu vana ena nge ngudi, mu vana diaka enanga e ana. Akento ena kwa yati, asia weyi, amena nsala. Amana mena nsala. Kadi una toma kamba mvimba yakala, mai gwange, kasia ko vo mona mbwene, gwai gwanga, mokena, mokena, ndonga imokena yau, ye akala ye akento. Toma kunkamba nda kwaku, luyalu, sasa kakunsasa, kasi kambote ko. Kambote ko. Kambote ko. Kadi mwana, ngudi yese kunsasa. Kasia ko vo atu aukulu, yasompa, mono, ngudi ama ye se diama, alungisi mvu 68 lukazalu. 68 anos. Kasi mono kikele ye, mono kina modi se diama ye ngudi ama. Yeto kulu ka tulendi fwanana ko, kadi nlembo mia koko, nlembo miama mintanu mina kasi, mia swaswana minanga. Swaswana mina, aha. Ingeta, konso muntu ye una kavangilwa kwa Nzambi, konso muntu ye una kakubamena kwa Nzambi. Kasi e kwaku, mambu mamoneka kwa Mputu, ankaka modu sianga, konso kuna kwele maza, yani diaku kakwenda. Konso kuna kwele tembo, yani dia lende. Kalendi konso kaka vo kayindula, e mono kuna etuka, e lusansu lwama i lwalu. Kasi kafwete gwa nkweno toko nkamba, nge muntu zowa kwaku ve, nge muntu zowa, kikosokele kaka ko longo, dio yakala kakuvana kima ko. Mu diambu dia nki, e luyalu nzimbu, luyalu kutu kakuvana nge zingi, e yakala zi kakuvananga zike. Kambote ko. Kambote ko. E kala ye muntu i wakubamena kwa Tata Nzambi. Na kuna yani ko. Lendi vanga diambu ko? Yeto kulu ka tufwananene ko. Kasi na yakala una yani, fwete kunzitisa, kani kutu bie fioti. E nge na tula e kiyeto, yandi atudidi kiyeto. Kikitukidi se mpata ve, se mpata ve. Ufwete kadilanga e atu. Kadi ana kambote ko vo ana kitukanga modi, como é que se diz? Modi badi, eh? Ana kituka modi badi, unu lwenda kwa se dieno, mbazi lwiza kwa ngudi eno, unu lwenda kati kwa nani, mbazi lwiza, kambote ko. Mbote yeno ole lukosokele, lusidi malu mu maza tundulu ka dia muntu ko, ale lusingidikisi e longo lweno, lusingidikisi ana eno. Kasi ka mau ko ngizi gwana kwa. Ku Suíça, Portugal, e mambu mpila nkaka mena, nswaswani mena. Kasi França, Inglaterra, e mambu diaka nswaswani mena. Avana luve kwa akento, avana luve kwa ana. E ana, konso fulu i fulu kwani. E ku Portugal na kusala kwa ana aku kabaka nzimbu. Não faz desconto, não tem. E kwaku wasala walembi sala, e ana, e luyalu. Tuka ngonde nzimbu zina. Wa azengele fioti. Kasi wasala walembi sala, e luyalu, bosi kakuluvana una lulenda kadila. Kasi atu, mpila mbi, izatu, mpila mbi abakila yo ndambu ina vo luyalu mu kwasasa kena. Mu kwasadisa ena kasasa ko kwasadisa. E vena yakala kasele diaka ma. E yakala wase. Tulenda vovela vo luyalu uta kubasa nsakikilu. Kadi kazolele kwani sala ko. Diambu dia nki? Kazolele sala ko. Ana ni kabakila nzimbu awutidi, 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 awutidi. Mono mosi mpe sala kwami nkwendanga kansi, e nzimbu za bana, kota zikotanga, lusadisu lwaluna, kansi nkosokele kwami. Kizolele sala ko, luyalu luta kunsansa. I mpasi zozo. Allô? I mpasi zozo zinanga, e kwaku. Allô, allô, allô? Mono Papa Gonçalves Pedro. Kiambote kiaku, Papa Gonçalves. Allô? Ingeta. Inga, kadi wa, diantete nzolele vutula matondo kwa Nzambi muna lumbu kia unu, kadi wa, kia kituka wa se sinsu kieto wa lumbu ya wonso kia lumingu, mokena ye wa mawonsono, e mana masongele muna ndinga eto ya Kikongo. Wau kiuvu ngina kiau kwa Nengwa Maria, eki. Kansi eto wau, tuta nate, Maria nani? Dodokolo diaku. Maria nani zolele? Yeto ole tu Maria. Allô? Allô, tuta kulanda. Kiuvu kiaku kiele kwa mama Maria Masamba vo Maria Eduardo? E kiuvu kiame eki. Kwa yeto wonsono tuta nata e nsangu za ndinga ya Kikongo, mpasi vo twasonga kwa awonsono wo ena vo Akongo, mpasi azaya e ndinga. Kansi wau, diambu dimosi nzolele e vova. Kwa yeto awonsono, tuna vo twana matoko, akaka mpe kwa wambuta ena, weyi e wau, e yatu alenda zayila e makanda mau? Kadi walenda mona e muntu, mwana toko wa ntela eto, se kwandi vova e Kikongo, kansi wau, ntangu zankaka, kazeye kwe e kikulu kiandi, kitadidi kanda, kise, kinkayi. Weyi wau tulenda vanga, mpasi vo e atu awonsono wau, o tuta longa mambu ma Kikongo, azayanga e kikulu kiau. E kikulu kiau. Kuna kitadidi kanda, kise ye kinkayi. Tutondele, tutondele kikilu, Papa Gonçalves, muna kiuvu kiaku, kiuvu kiaku, kizeye vo keti Mama Maria otomene bakisa, kansi yavutukila. Mbakisi. Mbakisi. Yani kazolele kazaya o wantu bana ke bezaidi Kikongo. Ovo, o yeto, yesi Kongo dia Ntotela, bena wantu ankaka ka bazaidi Kikongo ko, weyi tufwete kubasongesela vo bazaya vo nkumbu a kanda diani, kise kiani, kinkayi kiani? Kadi muntu vana kena una ye kanda, una ye kise, una mpe ye kinkayi. Weyi tulenda kubalongesela wo? Balongoka kikanda kiaku eki, kinkayi, kise kiaku, weyi? E kiuvu kia mbote, se avo mankaka ko, ka yeto ko tulenda mo vanga. Kadi mono muna songesela muntu vo kanda diaku i diau diadi, kise kiaku i kiau kiaki, kinkayi kiaku i kiau kiaki, fwete zaya ndio muntu. Konso muntu ye sina kiani. Konso muntu ye sina kiani. Mono nzeye kanda diama, nzeye kise kiama, nzeye kinkayi kiama. Kansi kizeye kise kia Mama Maria ko, kizeye mpe kanda dia Mama Maria ko, kizeye, vo kavena diambu ndenda vanga ko. Fwete kala muntu una vo kanda diani dimosi, kanda dimosi yena diau vo, kise kimosi yena kiau. Yani lenda kulongesela kati we lenda zayila e luvila lwaku. E yeto ka tulendi vanga diambu ko. E moko tukala kiau vako, mu diambu de ki, mu diambu de, konso ena vo ndinga zolele longoka, o tuta mokena, mu kwenda bakikena dimosi, dimosi, dimosi. Kansi muna zaya vo, ye nlongesela vo, ye nzayisa vo ngeye, e kanda diaku kingandi, e kise kiaku kingandi, kinkayi kiaku kingandi, kuna vata otuka kingandi. Kavena una tulenda vangila. Kansi mono diambu ndenda komeka muna fulu kiokio vo muna kiuvu kiokio kia Papa Gonçalves. Muna muntu nduna ozolele longoka e Kikongo vo ozolele zaya kanda diani, kise kiani, kinkayi kiani, omo mu mambu ke yeto ko, wantu a ku mbazi ko, wantu tukwiza longa e Kikongo, tulenda kubalonga. Kansi muna zinzo zeto. Muna zinzo zeto, wau tunina yo bana, tuta kuta, mwa muna tufwete kubalongeselanga vo, mwana ame, nkumbu a kanda dieto, Kimbalakete. Mwana ame, nkumbu a kise kiame, o mono, kise kiame, o nge kinkayi kiaku, mono kise kiame, Kingombe. O nge kinkayi kiaku, Kingombe. Muna nkati kwa nzo zeto, i mwa muna tufwete kubalongesela e nkumbu za makanda, ovo nkumbu a makanda meto, nkumbu a kise kieto, nkumbu a kinkayi kieto. Ye vata katuka. Ye vata katuka. E sina kiaku, wazaya e sina kiaku. Maonso momo, mambu ma mu nkati kwa nzo. Muna nkati kwa nzo, bafwete mo longokela. Kina uvaika ku mbazi, wizi wawana yo mono Maria Masamba, mambu ma ku mbazi mpe, Kikongo kina kizayakene kwa wantu awonsono, i kiaku kiokio olongoka. Kansi diambu ditadidi kanda diaku, diambu ditadidi luvila lwaku, kise kiaku, kinkayi kiaku, kiakina kinina vo mambu maswekama. Ka ndonga wonsono ko izaidi mo, kansi maswekama muna nkati kwa kanda diaku, mwa muna ngudi aku, se diaku, nkayi aku, mbuta aku, bana bavita, yau bafwete longa o wana vo, ena, oku watuka, kisina kiaku, e kuna kiayantikila nanga, i wau wo tufwete vangila. Kizeye ko keti, mbuta Gonçalves, obakisi, ovo mvutu zaku za mbote zina tuvovele, kansi bosi tukwiza diaka, e ntangu eto kikilu imene kwani, imene nanga vava tufokolela kanana koko, mambu tukubikidingi ka mamene ko mawonso, ka mamene mananga mpe kaka ko. E ntangu ye fioti. Ntangwa, moko kiambote kikalanga, kansi ntangwa nga se yau ikwenda tikunanga, tikuna, tikunanga. Na vo ntangu eto ilweke kwani kikilu ku nsuka, Mama Maria Eduarda, vo lenda vana o mvovo a nsuka, wavana mpe mbote kwa wantu mpasi vo twamanisa kweto moko kieto, bosi tukwiza diaka lumbu kiankaka vo Nzambi utuvene o luve. E luve. Tonda ka tufwete tonda muna mawonsono mo malutidi unu kiaki, katulendele manisa o kasi tulenda tonda, kadi biabi ntangu bia fioti tulendele mokena. Kani ka mayingi ko kasi mankaka, mambu masonga tuvovele. I dina, kiambote, kiambote, kiambote kieno yeno kulu, lukotele mu ntangu yayi, mu biabi lokola tuvovele. Kiambote kieno, kiambote kwa makanda mawonso, Mama Maria, kiambote kiaku. Eta ntondele. Ya, kiambote mpe kwa makanda meto ena kuna Afrika, yena ku Mputu ye ya mwangalakene nza ya mvimba, kadi yeto tutsuzwe mpembe, ka tukonda vata ko. Tutsuzwe mpembe, ka tukonda vata ko. Muna twenda mwanganeni, kiambote, kiambote, yeno kulu. Nzambi katoma kulusambula, katoma kutulundanga yeto kulu, katuvana e luve, katuvana mpe lusansu mpasi twamokena diaka lumbu kiankaka. Ingeta, ingeta, tulweke kieto kikilu oku mfokolelo ya moko kieto. Kanana vo ko ke tumanisi ko, kansi bosi tukwiza diaka, tuza vovela kaka e diambu ditadidi o yeto akento tutuka kwa Afrika, tunina ku nsi za Mputu, weyi zingu kieto kikadilanga, bosi diaka tukwiza, kansi mvene kaka e kiambote kwa ndonga onso ikele yeto kintwadi, mwamu kimvuka kieto, mvene mpe mbote kwa Mama Maria Eduarda, tunga utu otondele diaka vo, e mbokelo eto, tungu, tungu, loloko, tungu. Otondele diaka e mbokelo eto mu lumbu kia unu, i dina vo, tuvutwidi diaka funda dia matondo kwa Mama Maria, matondo mayingi mpe kwa Papa Mpanzu okalanga kunima, odiatisanga e kisalu kiaki, yani ke monekanga ko kansi una yeto ye kintwadi. Vo yeto tuta vaika momo pala kieno, yani yo diatisanga e nsinga kuna nima. Kiambote kiani, kiambote mpe kwa kanda diame diawonsono bana bebakanga mpwasikila ya landa mono nleke au, yayiza kudisunzula mu ndinga ya Kikongo, yau mpe ke bebakisanga ko, weyi kikilu ya toma vovela Kikongo ya vile ya e kansi. I mono kwa mendo ayo, i dina vo kiambote kieno, kiambote. Mfumu Nzambi kakala yeno, kalulunda, katulunda mpe o yeto, bosi tukwiza diaka muna lumingu luta kwiza, mpasi vo twamokenena kaka mwamu ndinga eto ya Kikongo. Tutondele kikilu, lutoma sala yoyo, lumingu lwa mbote kwa yeno awonso. Lusadike mbote. E kietu kietu, yangani, yangani. Ka wau ko, i wau. Bongele meso, mwene. Zibudi matu, widi, e konzo dieno. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e, e kulungi mbi kansi Kongo diatungwa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e, e kulungi mbi kansi Kongo diatungwa. Pipa narra uma história que tá gravando na minha memória. África foi sempre linda, o nosso berço da humanidade. Havia muito reinado, havia muita felicidade. Vivíamos dentro da lei. Falo do Reino do Congo, Nimi Lukeni era o rei. Habitava em Mbanza Kongo, em companhia de outro rei. Podem chamar de Ntotila, se esquecendo Mama Kimpa Vita. Nos chama de Yala Nkuwu, carrego o Kulumbimbi, essa imagem me identifica. Mbanza Kongo, a minha terra, a minha mãe, o meu coração. Olha que nos fala mal, mas nos liberta da maldição. Origem de todos os Bakongo, como diz o velho ditado, do malogrado de Talanto. Eu irei de voltar, mas a questão é de esperar. Eu sou filho do Kwimba, falo do Mwanza até Epela. Onis que vem de Kikongo, twenda vana ntenda Kongo, vana nsanda, o mono ivwanda. Lwiza e mpangi zeto, yeto awonso, twatuka Kongo. Tala e kinkulu kieto kiayenda e nsangu, o mu Zavimba. E mwana Kongo kalekesi, songa e ngangu ye kinkulu kiaku. Arima toko jojola, arima toko jojola. Papai do Emerson King. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e, e kulungi mbi kansi Kongo diatungwa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e, e kulungi mbi kansi Kongo diatungwa. Sou tipo Sócrates, tudo que vou fazer hoje ficará marcado na memória. Se o jogo já está no fim, agora cheguei, vou vos dar vitória. Kimavumbi é minha terra, banda sagrada pra todo mundo. Para o vosso consciente, cortei a corrente, voltei bem quente e diferente. Instalei um circuito fechado, muitos tentaram, lhes deu errado. Como diz o velho ditado, Bakongo não falha, mas sim atrasa. Tata, tata, mwana, mwana, eu sou pai, então não se engana. Se o poder não se dá, a cultura bantu não se esquece. Terra do Mani Ntotila, quem conhece Nimi ya Lukeni, ou melhor, Nzinga Nkuwu, Mama Kimpa Vita, terra dos assimilados, Afonso I, Simão Kimbangu, Kulumbinga Landu Vitor, António Dembo, Tete Landu, Tambesa Manguana, terra de Makuta Nkondo, Yannick Ngobo e Tata Ngana, onde fica Mercado do Luvo, Kulumbimbi e o Yala Nkuwu, Pedra do Feitiço e também a Ponta do Padrão. Vos falo de Mbanza Kongo, o património mundial da cultura. General sem passadores. Makuntuala, Makuntuala, Tata Mandila Masanda, mwana Kasanda de Mbau, Kimafumba, wasa! Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Yeno luvovanga vo Kongo diafwa. Lwiza tala kweno e, e yala nkulu, lwiza tala kweno e, e kulungi mbi kansi Kongo diatungwa. Vocês que dizem que Congo morreu, vocês que dizem que Congo morreu, venha conhecer o património, venha conhecer o Kulumbimbi, em Mbanza onde está. Agradecemos a todos aqueles que preservam a cultura nacional, a Sua Excelência Governador da Província do Zaire, ao Conselho de Ancião e o seu responsável do Lumbu, Afonso Mendes, Papá Matalulu, Farmácia Salaquaco, chefe de Bete, AVEPRO, elenco do 6, do Butula Matondo, com Buta Mutu Socorro.